מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קי"ג עמוד ב'. לאמיר אנהייבן אכט שורות פון אויבן. זאגט די גמרא, שלשה הקדוש ברוך הוא אוהבן, ס'איז דא דריי סארטן מענטשן וואס דער אייבערשטער האט זיי ליב. די ערשטע איז מי שאינו כועס, א מענטש וואס רעגט זיך נישט אויף, אפילו ס'איז א דבר מצוה, דו האלטסט, אין די פאל מעג איך זיך אויפרעגן, איך האב עפעס א היתר, ס'איז אקעי, זאלסטו וויסן רעגסט דיך נישט אויף, איז דער אייבערשטער האט דיך ליב. די צווייטע זאך איז מי שאינו משתכר, איינער וואס ווערט נישט שיכור. נארמאל א מענטש שיקערט זיך אן, ער ווערט אביסל טיפסי, און ער הייבט אן צו רעדן זאכן וואס מענטשן האבן דערציילט, סודות וואס ער האלט, און דורך דעם קען ווערן עפעס א מחלוקת צווישן אים און זיין חבר, עפעס א מריבה וועט ווערן. איז פאר דעם זאג איך דיר א מענטש, דו שיקער דיך נישט אן, דו האלטסט דיך איין, זאלסטו וויסן דער אייבערשטער האט דיך ליב. די דריטע איז מי שאינו מעמיד על מידותיו, איינער וואס באשטייט נישט אויף זיינע מידות. פשט איז, א מענטש האט געטון א עוולה צו דיך, ער האט גענומען געלט פון דיך, ער האט געטון א זאך וואס ס'פאסט נישט מ'זאל טון צו דיך, און באמת קענסטו זאגן ווייסט וואס, איך דארף נקמה נעמען, איך דארף עפעס טון דערוועגן, ס'זאל נישט געשען נאכאמאל, און דער מענטש זאגט ניין, איך בין מעביר על מידותיו, זאלסטו וויסן דער אייבערשטער האט דיך ליב. שלשה הקדוש ברוך הוא שונאן, דריי פארקערט, דער אייבערשטער האט זיי פיינט, המדבר אחד בפה ואחד בלב, איינער וואס זאגט ארויס זאכן פונעם מויל, און ער האלט זיך גרויס, צו ער פונעם מויל רעדט ער שיין, ער זאגט טאקע, זיינע ווערטער איז משמע כאילו אה, ער מיינט עס ערנסט, אבער ביי זיך אין הארץ איז אינגאנצן פארדארבן, דאס הייסט זיין מויל מיט זיין הארץ שטימען נישט צוזאמען. והיודע עדות בחבירו ואינו מעיד לו. אדער איינער וואס ווייסט צו זאגן עפעס א עדות אויף א חבר, און ער קומט נישט פארווארד, איך וויל זיך נישט אריינמישן, ס'דא אנדערע מענטשן, גיין צו בית דין איז צופיל, איך לאז מיך אפ. זאלסטו וויסן אז דו האסט א עדות אויפן חבר, וואס דאס קען העלפן דיין חבר, און דו האלטסט זיך צוריק איך וויל מיך נישט אריינמישן, זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער האט דיך פיינט. און די דריטע זאך איז, והרואה דבר ערווה בחבירו, איינער וואס זעט א דבר ערווה בחבירו, צו ס'איז עריות, אדער אפילו אנדערע זאכן, יענער געטון עפעס א שטארקע עוולה, ומעיד בו יחידי, און קומסטו, און אליינס, דו האסט נישט קיין צווייטער מיט דיך, קומסטו עס אויסזאגן אויף יענעם, זאלסטו וויסן, ס'איז א עוולה וואס דו טוסט, דער אייבערשטער האט דיך פיינט. ווייל וואס וועט דיין עדות אויפטון? דו ביסט נאר א מענטש אליינס. עדות אין א בית דין מוז זיין מיט צוויי מענטשן. אז דו קומסט אליינס קענסטו גארנישט אויפטון. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, די אייבערשטער האט דיך פיינט. דערציילט די גמרא, כי הא דטוביה חטא, אזוי ווי עס איז געווען א מעשה, טוביה האט געמאכט עפעס א עוולה, עפעס א עוולה מיט עריות. ואתא זיגוד לחודיה, און דער זיגוד איז אליינס געקומען, ואסהיד ביה קמיה דרב פפא, און ער איז געקומען זאגן, קומען צו רב פפא, און האט אים דערציילט וואס איז דא געשען. איז נגדיה לזיגוד, וואס רב פפא האט געטון, האט געגעבן קלעפ, געגעבן פעטש פאר זיגוד. אמר ליה, זאגט אים זיגוד, איין מינוט, טוביה חטא, טוביה איז דער וואס האט געמאכט דא די עוולה, וזיגוד מינגד? פאר מיך זיגוד, מיר געסטו פעטש? וואס האב איך פאלש געטון? טוביה איז דער וואס האט געטון די עוולה, וואס געסטו מיר פעטש? אמר ליה זאגט אים אין יא כ'געב דיר פעטש פארוואס? דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק לא יקום עד אחד באיש דו ביסט אליינס האסט נישט קיין עדות איז לא יקום עד אחד באיש ואת לחודך אסהדת ביה דו קומסט אליינס צו זאגן עדות די איינציגסטע זאך וואס דו טוסט אויף איז שם רע בעלמא קא מפקת ביה די איינציגסטע זאך וואס דו טוסט איז פשוט לאזט אויס א שם רע פון צווייטן דיין עדות איז ממילא גארנישט ווערד מ'קען גארנישט טון דערוועגן דיין עדות איז נישט גענוג שטארק, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, געב איך דיר פעטש. תורה זאגט אונז לא תלך רכיל בעמיך, דו קענסט נישט סתם קומען אויף א צווייטן און רעדן שלעכטע זאכן אויף אים, איז פאר דעם וואס דו קומסט אליינס, און דו ווייסט זייער גוט אונז קען מען גארנישט טון, און דיינע ווערטער האבן בכלל נישט קיין עפעקט אויף גארנישט, אויף דעם געב איך דיר פעטש. אמר רב שמואל בר יצחק אמר רב, מותר לשנאותו, אז דו האסט א חבר וואס דו ווייסט ער האט געטון א דבר ערווה, ער האט געטון עפעס א שלעכטע זאך, זאלסטו וויסן דו מעגסט אים פיינט האבן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת משאו, זאלסטו וויסן, דו גייסט אויפן וועג, און דו זעסט דיין שונא, ער מוטשעט זיך דארטן, זיין אייזל איז אים צוזאמגעפאלן, אלע פעקלעך ליגן דארטן אויפן אייזל, און מען דארף אלעס אראפנעמען. אבער די תורה רופט אן, דו האסט יענעם געטראפן און יענער דיין שונא. איז לאמיר דא פארשטיין, ווי אזוי ווערט א מענטש מיין שונא? מאי שונא? אילימא שונא נכרי, ווילסטו פשוט זאגן, דער מענטש וואס דו גייסט אדורך איז א גוי, יעדער האט אים פיינט, ער איז א גוי וואס טוט פראבלעם פאר אידן, אים זעסטו, און אים זאגט די תורה דו מוזט אים גיין העלפן. אויף דעם זאגט מען ס'קען נישט זיין. והתניא מיר האבן געלערנט, שונא שאמרו איז שונא ישראל, ולא שונא נכרי, אז דו האסט א גוי וואס ער איז צוזאמגעפאלן מיט זיין פעקלעך, קענסטו ווייטער גיין. ווי די גמרא האט פארשטאנען דא אז צער בעלי חיים איז נישט קיין מצוה דאורייתא, און פארדעם אז דו האסט א גוי א שונא דארטן, קומט נישט די תורה זאגן פאר יענעם גוי אים זאלסטו העלפן. אלא פשיטא שונא ישראל. נאר וואס, אוודאי מיינט די תורה צו זאגן א שונא ישראל. דו האסט א איד דארטן, און ער איז א שונא דיין, און נאך אלס זאלסטו אים גיין העלפן. אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, אויב מען רעדט פון א איד, מי שריא למיתני? מעג איך עפעס פיינט האבן א צווייטן איד? והכתיב לא תשנא את אחיך בלבבך, די תורה זאגט אונז קלאר, מען טאר נישט פיינט האבן א איד. איז וואס בכלל די הוה אמינא, פון וועם רעדט מען דא? אלא וואס דאיכא סהדי דעבדי איסורא, נאר ווילסטו זאגן אז וואס, אז ס'דא עדים, און די עדים האבן געזען אז יענער האט עובר געווען אויף א איסור, און פאר דעם ווערט ער אנגערופן שונא, אויב אזוי האב איך א צווייטן פראבלעם, כולי עלמא נמי מיתנא סני ליה, מאי שנא האי, דער מענטש וואס גייט דא אדורך, יעדער איינער האט אים פיינט, אז ס'איז דא עדים, יעדער איינער ווייסט וואס ער האט געטון א עוולה, און ס'איז דא פשוט'ע קלארע כשר'ע עדים אויף דעם, איז ער דאך נישט שונאך דיין שונא, ער איז דער שונא פון כלל ישראל, יעדער איינער מעג פיינט האבן אזא מענטש פאר די עוולה וואס ער האט געטון, איז פארוואס רופט מען די תורה אן דעם מענטש שונאך דיין שונא? אלא לאו נאר מוז זיין כי האי גוונא מען רעדט אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט דחזי ביה איהו דבר ערווה דער מענטש ער אליינס האט געזען א דבר ערווה איז היות למעשה טוהן קען ער גארנישט אבער זאלסטו וויסן מותר לשונאו דו מעגסט אים פיינט האבן ווי ווייס איך דאס? וויבאלד דו זעסט דאך ס'דא אזא מושג אז ס'איז נאר שונאך דיין שונא פאר צווייטעם יענער ווייסט נישט יענער קען אים נישט פיינט האבן אבער דו וויבאלד דו ווייסט וואס ער האט געטוהן זאלסטו וויסן מעגסט אים פיינט האבן. רב נחמן בר יצחק אמר, רב נחמן בר יצחק גייט אביסל ווייטער און ער זאגט מצוה לשנאותו, נישט נאר דו מעגסט אים פיינט האבן, נאר פארקערט מצוה, ס'איז א מצוה אים פיינט צו האבן, שנאמר יראת ה' שנאת רע, ווי מ'זעט פונעם סוף פסוק אז דער אייבערשטער זאגט מ'מעג אים פיינט האבן, אזא מענטש קען מען עקטשולי פיינט האבן. אמר רב אחא בריה דרבא, זאגט רב אחא בריה דרבא לרב אשי, מהו למימרא ליה לרביה למשניה, וואס איז די הלכה, מעג איך גיין יעצט צו מיין רבי'ן און זאגן, ווייסט וואס, איך האב געזען יענער געטון אזא עוולה, אזא מענטש דארף מען פיינט האבן, אזא מענטש דארף זיך נישט דרייען צווישן די עולם, מען דארף דא עפעס טון, און אפשר דורך דעם וואס דו וועסט דיך אויך אויפפירן צו אים מיט א קאלטקייט, מיט א דערווייטנשאפט כאילו, דורך דעם אפשר וועט יענער גיין צו צו מאכן תשובה. אדער ווארנט אנדערע, מעג איך גיין צו מיין רבי'ן און דאס איבערזאגן? אמר ליה זאגט אים, אי ידע דמהימן לרביה כבי תרי, אויב ווייסטו קלאר אז דו ביי דיין רבי ביסט אזוי באגלייבט כאילו דו ביסט צוויי, דאס הייסט ווען דו קומסט צו דיין רבי'ן, עט דיין רבי טאקע אננעמען דיינע ווערטער, ער וועט נישט טראכטן אה ביסט מגזם, דו ווייסט יא, דו ווייסט נישט, אין אזא פאל דעמאלס זאלסטו וויסן אז דער רבי ווייסט קלאר אז דו זאגסט, עט זיין דיין ווארט א ווארט, און דו ווייסט דיין רבי וועט אננעמען דיין ווערטער, און דורך דעם קען ער טאקע עפעס אויפטון, לימא ליה דעמאלס קענסטו אים זאגן, אבער ואי לא אויב נישט, לא לימא ליה אוודאי קענסטו אים אויך נישט זאגן. תנו רבנן, שלשה חייהן אינם חיים, דריי, דריי סארטן מענטשן, זיי לעבן נישט קיין לעבן. הרחמנין, א מענטש וואס האט צופיל רחמנות, א גאנצע צייט גייט ער ארום, האב איך יא ריכטיג געטון, נישט ריכטיג געטון, וואלט איך געדארפט אנדערש רעדן, און זיין קאפ פארט אים א גאנצן טאג אזוי, איז האט נישט קיין לעבן אזוי. והרתחנין, א מענטש וואס האלט זיך אין איין אויפרעגן, ווי ער גייט נאר, יעדע זאך וואס מען האט געטון צו אים איז א עוולה, ער רעגט זיך אויף, אזא מענטש האט נישט קיין לעבן. ואנוני הדעת, א מענטש וואס איז איסטניס, יעדע זאך שטערט אים, ווי ער גייט עקלט ער זיך, ווייטער דאס הייסט נישט קיין לעבן. ואמר רב יוסף, זאגט רב יוסף וואס ער איז דאך געווען בלינד, זאגט ער, כולהו איתנהו בי, די אלע זאכן האב איך זיך אין מיך, איך בין א מענטש וואס בין בלינד, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, רחמנים, איך הער אמאל א מענטש טוט זיך וויי, און ער שרייט אה, כאילו ער מאכט עפעס א גערודער, באמת א קלייניקייט, נאר היות איך זעה דיך נישט, האב איך יעצט געמיינט אה יענער איז געווארן אזוי שטארק פארלעצט, עפעס ממש גאר שטארק געשען צו אים, איז מיין רחמנות ענדיגט זיך נישט, איך בין אזא רחמנות ווייל איך קען נישט זען, סאו איך קען נישט איך קען נישט אפשאצן וואס איז דא עכטיג געשען. והרתחנין, אדער כעס, איך בעט א מענטש זאל מיר עפעס טון, און איך פארשטיי נישט, איז ער יא געגאנגען, איז ער נישט געגאנגען, איך קען נישט זען די מצב ווי איך שטיי, איז פארדעם איך דארף מיך אויפרעגן אסאך מער. ואנוני הדעת, ווייטער אלס איסטניש, איך ווייס נישט, בין איך שמוציג, בין איך יעצט אויפגערייניגט געווארן, וואס טוט זיך, וויבאלד איך האב נישט געקענט זען, איז פארקערט, דאס האט אים געשטערט, וועגן דעם זאגט ער די אלע דריי זאכן האב איך. און אנדערע האבן צוגעלייגט, איך האב טאקע געהאט די אלע דריי זאכן, אבער אז איך האב געארבעט אויף מיך, וואס פאר מיר איז עס גאר שווער, איך בין דאך א בלינדער מענטש, און נאך אלץ האב איך געקענט ביישטיין, אז אוודאי קענסטו אויך, און יעדער איד קען זיך אדורכשטיין און ברעכן זיינע מידות, וואס ער האט טאקע, האט ער שלעכטע מידה אין זיך, קען מען זיך ברעכן, קען ארבעטן אויף זיך. תנו רבנן, האט מען געלערנט אזוי, שלשה שונאין זה את זה, דריי האבן זיך פיינט איינער דעם צווייטן, אלו הן דאס זענען זיי, הכלבים, צוויי הונטן קומען זיך צוזאמען, איינער האט פיינט דעם צווייטן, והתרנגולין, די טשיקנס, והחברין, דאס זענען די פרסיים וואס זיי האבן זיך פיינט איינער דעם צווייטן, ויש אומרים, ס'איז דא אנדערע וואס זאגן, אף הזונות, די זונות אויכעט, ויש אומרים, אף תלמידי חכמים שבבבל, אז זיי האבן זיך אויכעט פיינט, מען פרעגט זיך אייביג שאלות, מען פרובירט יעדעם אפצופרעגן, איז זיי זענען אויכעט מענטשן וואס איינער האט פיינט דעם צווייטן. תנו רבנן, שלשה אוהבין זה את זה, דריי האבן זיך ליב איינער דעם צווייטן, ואלו הן דאס זענען זיי, הגרים, אלע גרים איינער דעם צווייטן, והעבדים, והעורבין, אדער א סארט פייגלעך, ווייל די זיי האלטן אלע זיך פאר די לאוער קלאס, איז האלטן זיי זיך צוזאמען און איינער האט ליב דעם צווייטן, יעדער איינער באקומט סופארט איינער פונעם צווייטן. ארבעה אין הדעת סובלתן, פיר סארטן מענטשן, מען קען זיי נישט פארשטיין, מען קען זיי, מען קען זיי נישט סובל זיין. ווער זענען זיי? אלו הן דאס זענען זיי. דל גאה, א ארמער מענטש, יעדער איינער ווייסט ער האט נישט קיין פיאסטער פאר די נשמה, און ער האלט זיך גרויס. וואס האלסטו דיך גרויס? יעדער ווייסט דיין מצב, יעדער ווייסט ווי דו שטייסט, אבער ניין, איך בין משה גרויס. וואס עפעס? ועשיר מכחש, אדער א עושר וואס פשוט אדער לייקענט אפ, ער שילדערט פאר מענטשן, ער זאגט נע איך בין יא איך בין נישט, הייבט אן דרייען, אדער פשוט ער איז משקר, איך בין יא אינדערהיים איך בין נישט אינדערהיים איך קען נישט איך דריי, קיצור אזא סארט מענטש, וזקן מנאף, אדער א זקן וואס נאכאלץ מנאף, אפילו ביסט שוין אזוי אלט, דיין תאוות האסט שוין בכלל נישט, נאכאלץ רודערסטו ארום. ופרנס מתגאה על הציבור בחינם, אדער איינער וואס איז א פרנס, ער איז א ראש העיר, ער איז א ראש הקהל, אבער טוט גארנישט פאר זיין קהילה, און ער האלט זיך נאכאלץ גרויס, ער האלט זיך שטאלץ, איז מענטשן קענען נישט סובל זיין אזעלכע סארט מענטשן. ויש אומרים, ס'דא אנדערע וואס לייגן צו, אף המגרש את אשתו פעם ראשונה, ער האט מגרש געווען זיין פרוי, האט זי צוריק גענומען, ושניה, שפעטער גט ער זי נאכאמאל, און נעמט זי נאכאמאל צוריק ומחזירה און ער נעמט זי נאכאמאל צוריק א דריטן מאל. איז מענטשן קענען עס נישט פארשטיין, און מענטשן קענען נישט סובל זיין אזא סארט מענטש. ותנא קמא, פארוואס ברענגט תנא קמא נישט דעם פאל פון א מענטש וואס גט זיין פרוי צוויי מאל און נעמט זי צוריק א דריטע מאל, פארוואס רעדט מען נישט פון אים? זאגט די גמרא ווייל זימנא דכתובתה מרובה, ס'דא אמאל מענטשן קענען פארשטיין פארוואס ווייל ער האט געהאלטן אז מ'דארף צאלן די כתובה, און די כתובה בלייבט א חוב און מ'קען גט'ן אן א כתובה אויכעט, דאס הייסט אפילו איך ווייס איך האב נישט די געלט פאר די כתובה, נאך אלץ קען איך זי גט'ן אויכעט, אבער ער האט געהאלטן אז מ'דארף איר צאלן, און וויבאלד ער ווייסט אז ער קען נישט צאלן, זאגט ער זי ווייסט וואס קום צוריק. איז די מענטשן וועלן דן זיין לכף זכות, איז אזא סארט מענטש זאגן מענטשן קענען נישט סובל זיין, דאס קען איך נישט זאגן, ווייל קען זיין מענטשן קענען דערהערן אז דער מענטש מוז צאלן א כתובה, און די כתובה קאסט אים צופיל, זאגט ער ווייסט וואס, איך האב מיך בארואיגט ס'איז אקעי, ווייסט וואס ענדערש איך קום צוריק. אי נמי, יש לו בנים ממנה, זיי האבן קינדער צוזאמען ולא מצי מגרש לה, ער טאקע ער וויל אביסל פטור ווערן פון זי, ער וויל האבן אביסל מנוחה פון זי, געט ער זי א גט, אבער נישט פשט אז ער מיינט זי צו גט'ן לעולם ועד, זיי האבן קינדער צוזאמען, זיי האבן א שטוב צוזאמען, איז מענטשן קענען דאס דערהערן, און צו זאגן, מענטשן קענען נישט סובל אזא מענטש, דאס איז שוין צופיל. זאגט די גמרא ווייטער, חמשה דברים ציוה כנען את בניו, תורה זאגט אונז ויהי כנען עבד למו, איז פינף זאכן האט כנען מצווה געווען פאר זיינע קינדער, גייסט ווערן עבדים, אונז האבן טאקע א קללה מען זאל ווערן עבדים, אבער איך וויל ענק זאגן דריי זאכן, און דאס האט ער איינגעפלאנצט אין זייער DNA, כאילו דו טרעפסט כנענים זאלסטו וויסן, דאס איז זייער טבע, און געב אכטונג פון זיי, ווייל דו זאלסט וויסן מיט וועם דו האנדלסט. זאגן זיי, זאגט ער אזוי, אהבו זה את זה, האטס ליב איינער דעם צווייטן, סופארט איטש אדער, ווען ענק זעצט צוזאמען, הגם עטס זענטס טאקע אלע כנענים און קנעכטן דארף זיין דאס איז ענקער דזשאב, דאס איז טאקע די קללה וואס אונז האבן באקומען, אבער ווען מיר שטייען מיר צוזאמען זענען מיר אסאך שטערקער קעגן אונזער האר. ואהבו את הגזל, האטס ליב גזל. ואהבו את הזימה, האטס ליב זימה. ושנאו את אדוניכם, האטס פיינט ענקער האר. ואל תדברו אמת, און רעדטס נישט קיין אמת. איז יעדער איינער פארשטייט אז דו נעמסט א עבד מיט אזעלכע קוואליטיס, שיין זעט מען אויס, און זיי האבן געוואלט ארויסקומען פון דעם, זאלן נישט בלייבן עבדים, אדער ווי מאכן שווערער פאר דעם וואס נעמט זיי, האבן זיי געזאגט ווייסט וואס, לאמיר צוזאמען ארבעטן, לאמיר גנב'נען, לאמיר זאגן שקר, לאמיר פיינט האבן די בעלי בתים, די אלע זאכן כדי צו שווערער מאכן אז מען זאל נישט מוזן ארבעטן. שישה דברים נאמרים בסוס, זעקס זאכן זענען געזאגט געווארן אויף א פערד, אוהב את הזנות, ער האט פיינט זנות, ואוהב את המלחמה, ער האט ליב מלחמה, ורוחו גסה, ער האלט זיך גרויס, מען מאכט אים שיין, מען לייגט ארויף צירונג אויף אים בשעת מען גייט צו א מלחמה, און ער טראכט, אה, דאס איז אלעס פאר מיך, איך בין דער חשוב'ער פערד, און ער כאפט נישט, ביסט א פערד, און פאר וועם מען מאכט עס, פאר דער רייטער וואס זיצט פון אויבן. ומותיר את השינה, האט פיינט שלאף, ער וויל ווייטער גיין, ער וויל אויפטון, דאס הייסט ער וויל קאליע מאכן, מיר גייען אין מלחמה, ער קען נישט איינזיצן. ואוכל הרבה עסט אסאך, ומוציא קמעא און ער געבט ארויס ווייניג, דאס הייסט נארמאל פון א בהמה קען מען דאך נוצן וואס זיי מאכן, און דא קומט כמעט גארנישט. ויש אומרים אף מבקש להרוג בעליו במלחמה אז וויל אויכעט הרג'נען זיין בעלים במלחמה. שבעה מנודין לשמים, זיבן זענען מנודין לשמים ואלו הן, מי שאין לו אשה, א מענטש וואס זאגט, איך וויל נישט חתונה האבן, איך בין נישט אינטערעסירט, לאז מיך אפ, זאלסטו וויסן ביסט מנודה לשמים, ושיש לו אשה ואין לו בנים, א מענטש וואס האט ווייב, אבער זיי ווילן נישט האבן קיין קינדער, זיי זענען נישט עוסק בפריה ורביה, איך בין נישט אינטערעסירט, לאז מיך אפ, איך וויל נישט האבן קיין קינדער. ומי שיש לו בנים ואין מגדלן לתלמוד תורה, אדער איינער וואס האט קינדער און ער זאגט ניין, איך וויל זיי נישט מגדל זיין לתלמוד תורה, לאז מיך אפ, איך גיי מיך מיין וועג. ומי שאין לו תפילין בראשו ותפילין בזרוע, איינער וואס לייגט נישט קיין תפילין, וציצית בבגדו, אדער זאגט איך האב מיין קלייד, אוי יא ציצית נישט ציצית, איך דארף נישט האבן, ס'איז נישט קיין חיוב, איך וויל נישט ארויפלייגן, אדער איך וויל בכלל נישט האבן קיין ציצית, ומזוזה בפתחו אדער מזוזה אויף זיין פתח, והמונע מנעלים מרגליו, און איינער וואס טוט נישט אן קיין שיך. ויש אומרים, ס'דא אנדערע וואס זאגן, אף מי שאין מיסב בחבורה של מצוה, איינער וואס גייט נישט צו א שמחה של מצוה, אדער א כהן, א בת כהן וואס האט חתונה מיט א כהן, אדער א סעודת ברית, וואס אויף דעם ווערט דאך געשטאנען אין מדרש אז ס'איז ניצול פון גיהנום, איז דו ווילסט נישט גיין צו אזא זאך זאלסטו וויסן, הקדוש ברוך הוא שונאן. אמר רבה בר בר חנה אמר רב שמואל בר מתא אמר רב משום רבי יוסי איש הוצל מנין שאין שואלים בכלדיים פון ווי ווייס איך אז איך קען נישט פרעגן אויפן שטערן זעערס איך גיי צו א שטערן זעער וואס זעסטו פאר מיך די עתיד וואס ברענגט מיין עתיד ווי אזוי זאל איך מיך פירן ווי אזוי ווייס איך אז א איד קען דאס נישט טון און טאר דאס נישט טון שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק תמים תהיה עם ה' אלוקיך מענטש דארף גיין בתמימות נישט טראכטן נישט מאכן חשבונות אוודאי א מענטש דארף האבן א רבי וואס ער קען פרעגן, א מורה דרך, אבער יעדעס מאל גיין און טראכטן אזוי אזוי, תמים תהיה עם השם אלקיך, לאז דיך פירן פון אויבן. ומנין היודע בחבירו שהוא גדול ממנו אפילו בדבר אחד שחייב לנהוג בו כבוד, האסט א חבר וואס ער איז עפעס חשוב'ער מיט דיך אין איין זאך, ער איז גדול ממך אפילו עס איז נאר איין זאך, האסט נישט געלערנט מיט אים קיין תורה, אבער עס איז איין זאך וואס ער איז חשוב'ער ווי דיך, ווי ווייסט איך אז שחייב לנהוג בו כבוד? שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, א פסוק אין דניאל, כל קבל דרוח יתירא ביה, שטייט דארטן ביי דריווש, אז ביי דריווש וואס האט מען גענומען, ווען ער האט איינגענומען גאנץ בבל, האט ער גענומען דריי מושלים, האט ער גענומען דריי אפיצירן און האט זיי געלייגט אויף בבל, איז האט ער געזען אז די רוח פון דניאל איז אזוי גרויס, ומלכא אתית לאקומתיה על כל מלכותא, האט ער גענומען אים דניאל און האט אים געמאכט אלס מושל העכער די אלע, האט געזען ער האט עפעס א גרויסע חשיבות, ער איז דער קלוגסטער, האט די רוח חכמה אין זיך, האט ער אים געמאכט אלס מושל איבער די אנדערע צוויי. נאך א זאך, והיושבת על דם טהור אסור לשמש, אז א פרוי וואס ווי אונז ווייסן מיר לאחר זכר איז פאר פערציג טעג, דאס איז די ערשטע אכט טעג קען זי נישט זיין, איז זי א נדה, קען זי נישט זיין צוזאמען מיט איר מאן, שפעטער מעג זי יא זיין, און אפילו זי זעט דם ביז צו די פערציגסטע טאג איז דאס דם טהור, אדער ביי א מיידל איז עס ביז אכציג טעג איז עס דם טהור, וואס בעצם אפילו זי זאל זען דם קען זי זיין צוזאמען מיט איר מאן. אבער פון ווי ווייס איך אז ווען ס'ווערט פערציג צו 41, אדער פון אכציג צו 81, ווי ווייס איך אז דעמאלס דארף מעג שוין מער נישט זיין צוזאמען? אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אסור לשמש, אבער עד כמה ביז ווי לאנג, אמר רב, אויף דעם זאגט רב, עונה ס'איז איין נאכט. וואס איך וויל מאכן איז, א היכר, זאגן אזוי, ביז יעצט די ערשטע פערציג טעג, אדער די ערשטע אכציג טעג, פארשטייט זיך נישט די ערשטע פאר טעג, אדער די ערשטע זיבן אכט טעג, אדער די ערשטע פערצן טעג, דעמאלס אפילו האסט געזען דם מעגסטו זיין צוזאמען מיט דיין מאן, ווייל דער דם איז נישט דם טמא, אבער יעצט הייבט זיך אן א פרישע חשבון, יעצט קענסטו מער נישט רעכענען אזוי, און אויב זעסטו דם, אוודאי ס'וועט צוריק ווערן טמא, איז כדי צו כאפן ווי די ס'האקט זיך אפ, ווי די טויש ווערט, איז פאר דעם זאג איך אז עונה אחת, איין נאכט, צווישן פערציג צו 41, אדער אכציג צו 81, יענע נאכט טארן זיי נישט זיין צוזאמען. זאגט די גמרא יעצט אפאר תנאים וואס האבן געהאט אנדערע נעמען וואס מען האט זיי גערופן, מען זעט אז זעלבע תנא און ער האט געהאט אפאר פארשידענע נעמען, זאגט די גמרא אזוי, תנא, הוא יוסף איש הוצל, די מענטש וואס מען רופט אן יוסף איש הוצל, הוא יוסף הבבלי, ווערט אויך אנגערופן יוסף הבבלי, והוא איסי בן גור אריה, ווערט אויך אנגערופן איסי בן גור אריה, הוא איסי בן יהודה, ווערט אויך אנגערופן איסי בן יהודה, הוא איסי בן גמליאל, הוא איסי בן מהללאל, דאס זענען אלעס די זעלבע מענטשן, הגם באמת ס'איז אפאר פארשידענע נעמען, ס'איז די זעלבע מענטש. ומה שמו, וואס באמת'דיג דיין נאמען, איסי בן עקביא שמו זיין עכטיגע נאמען איז איסי בן עקביא. נאר וואס, ער האט געדארפט אנטלויפן פון די מלכות, כדי צו קענען גיין פון איין פלאץ צום צווייטן האט ער געדארפט טוישן זיין נאמען. איז אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דער מענטש ער האט געטוישט אסאך מאל זיין נאמען, איז ווען דו זעסט פארשידענע מימרות פון אים, זאלסטו וויסן דאס איז אלעס דער זעלבער מענטש. די זעלבע זאך איז אויך ביי רבי יצחק, הוא רבי יצחק בן טבלא, הוא רבי יצחק בן חקלא, הוא רבי יצחק בן עילאי. איז זאגט די גמרא, רבי יצחק בן אחא דשמעתא היא, אז דו זעסט א פשוטע מימרא, וואס די מימרא זאגט פשוט רבי יצחק, זאלסטו וויסן דאס איז רבי יצחק בן אחא. רבי יצחק בן פנחס, ווען דו זעסט א אגדתא וואס סתם רבי יצחק, עסטו וויסן ווען ס'איז רבי יצחק בן פנחס דאגדתא. ווען מ'רעדט פון רבי יצחק באגדתא, זאלסטו וויסן דאס איז רבי יצחק בן פנחס וואס ער האט געזאגט די אגדתא. ווי עסטו געדענקן, ביי שמעתא איז רבי יצחק בן אחא און ביי אגדתא איז רבי יצחק בן פנחס, וסימנך וועל איך דיר געבן א פסוק, אין די פסוק שטייט שמעי נא אחי ורעי, איז שמעי, ווען דו האסט א שמעתא, זאלסטו וויסן אחי, פון לשון אחא, דעם וואס די גמרא האט געזאגט רבי יצחק בן אחא, ער איז דער וואס האט געזאגט שמעתא, דאס הייסט הלכות וואס דו הערסט נאר פון רבי יצחק, זאלסטו וויסן דאס איז רבי שמעון בן אחא, אזוי ווי שמעי הערט ווי שמעתא, נא אחי איז ווי אחא ורעי. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן משמיה דרבי יהודה בר אילעאי, אכול בצל ושב בצל, עס ענדערש א צוויבל און זיץ אין די שאטן ולא תאכל אווזים ותרנגולין, און גיי נישט עסן געשטאפטע גענז, גוטע תרנגולים, פעטע פלייש, ויהא לבך רודף עליך עליך, זאלסט נישט האבן דיין אז די גאנצע צייט אז דו וועסט גיין האבן אזעלכע טייערע עסן, איז דיין מח וועט דיך האלטן איין לויפן, ווי קען איך ווייטער באקומען, ווי וועל איך אויסגעבן מיין געלט, ווי קען איך ווייטער, וואס קען איך פארקויפן כדי צו קענען צוקומען צו גוטע עסן, איז פאר דעם ענדערש עס בצל, גיי עסן אביסל צוויבל, פשוט אביסל ירקות, און זאלסט האבן צל, זאלסט האבן א נארמאלע שטוב, זאלסט האבן א נארמאלן דאך אויפן קאפ, ווי גיין עסן שיינע געשמאקע גוטע עסן, וואס דו קענסט דיך נישט ערלויבן, און שפעטער האסטו דאגות, ווי קען איך ווייטער, וויאזוי קען איך צאלן מיין לייפסטייל. נאך א זאך זאג איך דיר, פחות ממאכלך וממשתך, מאך ווייניגער דיין מאכלים, דיין טרינקען, טעיק איט איזי, ותוסיף על דירתך, און ענדערש וועסטו גרעסער מאכן דיין שטוב, דאס הייסט, שפאר מיט דיין עסן, און ענדערש אינוועסט אין דיין שטוב זאלסט קענען באקוועמער לעבן אין דיין הויז. זאגט די גמרא כי אתא עולא אמר ווען עולא איז געקומען פון פון ארץ ישראל צו בבל האט ער געזאגט מתלא מתלין במערבא א משל פלעגט מען זאגן אין ארץ ישראל דאכיל עלייתא איינער וואס עסט פעטע פלייש טשי בעלייתא וועט שפעטער גיין שלאפן אויפן בוידעם אבער דאכיל קוקילי איינער וואס עסט פשוט ירקות אקוקלי דמתא שכיב אפילו אויפן דאסטבין אויפן אשפה ווי מענטשן דרייען זיך קען ער ליגן דאס הייסט א מענטש וואס עסט פעטע פלייש, עט מוזן זיך באהאלטן אויפן בוידעם, מענטשן וועלן נאכלויפן, ביסט שולדיג געלט, האסט נאכנישט געצאלט, בילס וואס האט נאכנישט געצאלט, איז דער מענטש וויל זיך באהאלטן פון יעדע איינעם, עט ער מוזן שלאפן אויפן בוידעם. מה שאין כן א מענטש וואס גייט פשוט עסן ירקות, ער האלט זיך רואיג, ער לעבט אויף וואס ער קען לעבן, ער געבט נישט אויס צופיל, דעמאלטס אקוקלי דמתא שכיב קען ער אפילו ליגן אויפן אשפה, ווי מענטשן דרייען זיך, מענטשן קומען דארטן, יעדער זעט אים, יעדער גריסט אים, קיינער האט נישט קיין טענות אויף אים, עט ער האבן א געשמאקע רואיגע לעבן.